Hnub no yog kuv yuav los tham rau nej cov me nyuam sawv daws hais tias xyoo 1972 ntawd peb muaj ib tug nkauj ib tug phauj, ib tug nkauj muam hu ua Maum Ntsuab, ib tug hu ua Nkauj Zeb no yog uas thaum xyoo 1972 ntawd yog thaum lub 7 hlis ntuj yuav yog thaum lub hli yog 22 23 ntawd ntag kaj kaj hli ces peb txawm nyob cov tub hluas lawv cov loj lawv kawm qeej kawm zaj tshoob txiv xaiv, peb mas tseem yog niag tub hluas hnub nyoog tseem mos mos ntshe yog 10 xyoo los yog 13 14 xyoos xwb, peb mus sib laub sib ncaws ces muaj hmo ntawd ces tus phauj thiab tus muam nkawd tus hluas nraug txawm tuaj nrog nkawd tham ces nkawd hais tias yog thaum ub yog muaj ib tug hluas nraug hu ua Kuam no, tab sis yog tus hu ua Kuam no mas yog Kuam, hu ua Kuam no yog Kuam Hmoob Vaj. Mas ib tug hluas nraug Hmoob Vaj yog Hmoob Ntsuab yeej nrog peb nyob ua ke ntawd, koj los tham kuv los tham ces lawv txawm mus tham tau tus hluas nraug ntawd muag npe hais tias yog tus Kuam no. Tab sis ntawd yog tsov Nuj Nplhaib os, thiaj muab piav rau qhov hais tias yog tus ntawd mas kuv thiaj pom tseeb hais tias yog tus loj thiab os, tus loj tus neeg siab mas kauv daim niag pam tuaj ces tus muam thiab tus phauj lawv ngas rau peb ces peb txawm mus saib. Nyob ntawm lub tsev peb tus txiv hlob hu ua Hlob Nyiaj Pov no, ob tug ntxhais txawm pw ua ke ces peb mus saib ces kauv daim niag pam nyob ntawm qab tsag, lub qab tsag siab siab ces peb txawm mus rub daim pam xyuas kaj kaj hli os. Rub tsis tau daim pam los xyuas ces pom ob txhais niag taw thiab pom txij lub hauv siab rau hauv mas yog tes taw neeg tiag tiag, tab kauv daim niag pam liab yog cov pam liab uas thaum Suav pab xoom qha tsov rog nchav nchav ntawd es Suav pab tuaj rau sawv daws tau vov tau yuav cov los vov ntawd yog kauv daim pam liab ntawd peb muab dua tsis tau saib lub taub hau saib yog lub taub hau tsov puas yog taub hau neeg, tab sis tes taw yog neeg. Peb muab sib tham hais tias koj no tuaj yog peb tus nkauj tus muam ntawd txawm muab lais ngas tias yog koj tuaj tau ob peb lub xyoo no, neeg ntuj tshiab ntuj nag dej nphau nphwv los koj tuaj, tab sis koj tuaj tsis poob tsev, koj tuaj nyob rau hav zoov hav tsuag, peb yuav coj koj mus so rau tus uas peb ib tug npawg Hmoob Vaj, yog Hmoob Vaj Hmoob Ntsuab hu ua Yaj Pov no. Nws txawm hais me me rau peb hais tias, nws kuj txawj tham thiab tab sis tham lus tsis nrov ne, tham li peb thaum ub peb tham hluas nkauj qhov tsev xwb, tham me me tias cov npawg nej txhob ua li ntawd rau kuv a. Ib pliag no yog nej tau txog tim kuv no, tej zaum ntshe kuv ho yuav ua li ntawd rau nej, nej yuav tau txaj muag. Ces peb txawm ho tsum lawm ces ib pliag peb rov qab los nyob sib ncaws sib laub, cov kawm qeej kawm, cov kawm txuj ci los kawm, ces peb niag kaj kaj hli ces txawm tawm lub teeb nyem, peb lub zos thaum mas nyob npab nauj heev, nyob puas rau sab ciam teb Nyab Laj mas yog uas tsov rog tuaj tsis txog tab sis dab tsov hlob hlob, ces tej niag kev dov taws mas du lug lug puag pem tej lub qaum zos los ces txawm tawm lub teeb nyem liab pliv dua puag pem qaum zos lawm. Peb xav ntsis tias yog neeg no cas ib pliag txawm sab zos tim ub txawm muaj ib lub roob muaj ib txoj kev nqis los mus rau nram qab zog thiab cas los tsis tawm txoj kev, txawm cia los mus txog nram ntug zos nram qab zog ces txawm ploj rau lub kwj ha. Lub kwj ha ntawd mas thaum ub tsis muaj kwj ha tab sis los nyob ua zos laus ces pob pob ces muaj ua tsag tob tob ces ua hav pos ntxhov ntxhov ces txawm los nkag rau hauv ces peb txawm xav tias yog tus npawg ntawd tej zaum ntshe nws tuaj nyob rau tej hauv kom ua tej qhov nyuag ntxhov ntxhov uas khaub luab ua tsag ntawd kom qaib npua nyuj twm txhob mus phov tau. Thaum mas tej laus tso nyuj twm mas tso xws li raws li uas yav qub qab thaum tej laus mas yeej tso li ntawd, ntshe kom uas tej qaib tej npua txhob mus phov tau nws qhov chaw pw no tab sis ua cas txawm ploj li ntawd lawm ces cia li tsis pom los lawm. Tom qab no ua ua ces txawm ho mus tham tau ib tug lawv tus npawg uas hu ua Ntxoov Tsu no ib tug poj niam, ces mus tham tham ces thaum los nrog tus poj niam pw mas nws tsis hnov lawm na, nws hnov los nws nti tsis taus li, nws txawm li ua tus neeg ib ce tuag tag ces nws nti tsis taus ces thaum tus tsov ntawd los nrog poj niam pw ces nws sawv lawm, ces nws mam tsim tau ces nws txawm me siab hais tias, ub, yog muaj neeg siab phem tham nws poj niam lawm ces nws txawm xab nawm rau cov uas kav cov tab cov uas thaum mas cov tub rog, yawg uas ib tug hu ua Nais Koom Loib Txiab no, nws yog tub rog nyob hauv zos hauv, Nais Koom Loib npas xav ncaws thab ham. Ces nws xab nawm rau lawv tias tej zaum mas kuv yuav muab tsis tau na, tab sis yog tus neeg zoo li no tej zaum kuv yuav phom muab lawv tso cai rau. Ces nws hmo ntawd ces noj hmo tag nrho thaum uas lub sij hawm ntawd ces noj hmo tag nrho ces nws txawm kho rab phom lawv nyaus uas phom Xu Viaj, phom lawv nyaus uas lawv hu ua phom tsib teg no. Nws txawm los zaum kiag ntawm tag tus poj niam los pw ces ib pliag txog 8 moos ces nrov khuav ntawm qab tsag los ces ntxoov zog qhov tsev nws yuav tuav ces ncaj qha taug txoj kev hav dej lawm. Txoj kev hav dej mas kuv twb tau mus lawm thaum yawg uas Xeem Meem Nyiaj Lauj uas tuag ntawd kuv twb tau mus ua tshwj kab mas peb tau nrog tej nkauj tej muam tej hluas nkauj hluas nraug, peb mus ris dej, mus nqa mas deb deb tag kev txoj kev no mas yog mus rau nram hav zoov mas yog nyob li cov tau luag mas thiaj tau luag mus, cov tsis tau luag mas yuav yog muaj khub thiaj mus tau thiab, yog tsis muaj khub mas pas mam li yog ntawm uas muaj ib ob daim teb thiaj txog nram lub hav dej, tab sis ua lub dawm ces lawv khawb kev zoo zoo ces tus tsov ntawd txawm ncaj qha taug txoj kev ua tod ces nws txawm kho kiag rab phom tawm plaws rau nram qhov rooj nws nraim zog ntawm ib sab ces ib pliag niag kaj hli ces kaj hli hnub qub ces los tus nyuag nkuj nkoos los ces nws txawm tib phom rau ces dig vij voog lawm ces kuj tsis pom tuag, tab sis hnov tsw tsw lwj qhov txhia qhov chaw ces ntawd nrhiav tsis tau thiab ces hmo tom qab ces txawm los hais tus uas ib tug yawg thaub kuv tsis nco lub npe lawm hais tias, Yawg thaub, peb ces yawg siab tsis zoo, yawg Ntxoov Tsu, Ntxoov Tsu los tham, Ntxoov Rwg los tham Ntxoov Tsu poj niam ces lawv muab tua raug tuag lawm. Ces peb nrhiav tsis tau noj lawm, peb xav los khawb qos no, koj muaj qos no peb xav thov khawb qos ib lub qos noj tshaib tshaib plab no. Tab sis niag uas npau suav yog li ntawd tab sis ua cas nws tias, Noj los nej khawb mas. Tag kis nws sawv los nws cov quab npua pw nram qab tsag no txawm tsov muab tom kiag ob tug lawm thiab. Ces yog li ntawd lawm ces kuj dhau ntawd los lawm kuj tsis muaj dab tsi, tab sis lawv tham ib tug nkauj Hmoob Vaj, cov nkauj Hmoob Vaj Hmoob Ntsuab hu ua Maum Rhia no, nws txawm ib nyuag plhws ntsej muag no hais tias yog uas kuv twb tau tham thiab, kuv twb tau pom tau paub tus kuj zoo nkauj tsawv thiab. Yog peb tus niam hlob uas Nyiaj Pov tus niam hluas hu ua Maum Rhia no, tab sis yog uas tseem ua hluas nkauj peb tau mus tham ces nws kuj zoo nkauj tsawv ces nws txawm muab plhws li ntawd ces tag kis sawv los ua cas hnov zoo nkaus li pom sib ntxais ntxais tej plhu xyuas ces yog tsis yog pom khawj ces yog zoo nkaus rau tes kos ces txawm los ua npau suav rau ntawm peb zos, ntawm peb zos rau nraum lawv lub zos mas mus ib lub roob loj twb yuav txij lub roob Phu Npiab os, mas mus ib hnub kev tsaus ntuj thiaj tshab nraud, tab thaum ntawd zej zog tsawg ces peb ua kev sib mus los sib cuag, peb kuj tseem mus tham tau lawv, lawv tham tau peb, mus muaj kev ploj kev tuag muaj tshoob muaj kos peb mus sib pab tau rau ub rau no ces peb yeej tau mus txoj kev ntawd mas nce toj nqis hav mas taug dej, kev khuab khuab luab mas nce nce roob, mas txawm los hais rau peb ib tug uas tus npawg Hmoob Vaj, puas tas kuv hais los tau ntawd lawm tias, ua nej ob tug muam thiab tus phauj no, tej zaum kuv yuav tsis yuav lawm, ntshe kuv mus yuav tus ntxhais Hmoob Vaj ntawd kuv twb maim tseg lawm. Tab sis ua cas txog kawg nws ua li ntawd tuag lawm, ua cas tom qab no yuav txiv tuag tag cov uas peb tus phauj thiab tus muam ntawd, tus muam hu ua Maum Ntsuab no, ho tus phauj hu ua Maum Zeb no. Tus uas Maum Zeb tus txiv hu ua Vam Kais Vaj, ho yog tus muam hu ua Maum Ntsuab no kuj yuav tus txiv hu ua Xob Vaj no, tab sis tuag tag lawm. Thaum tuag lawm kuj tuag txawv thiab, mas muab hais tau hais tias yeej yog dab tso hlob dab tso, yeej ua rau tej zaum ntshe tus tuag lawm tuag lawm, tus tseem los rov caub los muaj ces lawv los coj lawm. Tus Maum Zeb tuag lawm, tus phauj Maum Zeb tuag lawm, tab sis hmo tuag tag ntawd lawv txawm tuag tsis raws li teb chaws mob, txawm ua neeg ntxooj neeg vwm neeg uas sij npua li ub li no tias nej muab peb ntaus ntaus ces peb mas raug mob ntau leej ntau tus. Tag kis tuag lawm los pam tuag cas ib co me nyuam tub hluas mus xyuas nws zos tau ntxhab, nws zos nyob rau niag roob loj, niag nyob puab hav zoov loj mas muaj tej niag hauv paus ntoo khoob, lawv cov laus thaud mas ntov tej ntoo loj loj mas pais ua tsev ces muab lub qhov ntoo khoob pw pw du lug ces cov hluas me nyuam yaus txawm mus saib, mus ua si pom ua cas tuag ib tug me nyuam tsov rau hauv. Ces los qhia cov laus mus saib, yog tus tsov loj tiag tab sis yog tus me nyuam mos mos. Ces lawv txawm hais tias yog lawv los lawv tsis saib, cov muab ntaus ntaus raug lawv tus me nyuam tuag lawm, lawv muab tso tseg lawm, lawv coj nyab lawm no. Ces lawv coj lawm ces ob tug, tus phauj thiab tus muam ntawd txawm tau ploj tau tuag lawm. Ces ua txog kawg tus muam ua tus uas ntxhais Hmoob Vaj hu ua Maum Rhia no nws kuj tau tuag lawv qab lawm thiab. Ces yuav txiv Hmoob Khab nyob rau Phaj Lwj. Tus ntawd xyov tus txiv kuj tsis paub lub npe tab sis kuj hnov moo hais tias tuag lawm tab sis kuv muab nug hais tias tuag lawm tiag tiag. Ces tus tsov ntawd nws txawm tuag lawm los tshuav cov kuj tseem los rov caub los muab coj lawm tag thiab cov tau paub tau hnov tau pom tau tham ntawd lawv tau muab coj lawm tiag tiag lawm. Ces hais txog tsov Nuj Nplhaib no mas mus yog Nuj Nplhaib ua raws li dab neeg xwb, kuv mas kuv pom tiag tiag lawm. Xyoo 72 ntawd thaum lub 7 hli ntuj, thaum lub hli yog 22, 23 ntawd kuv tau pom tau paub los li no. Ces kuv muab piav raws li qhov kuv paub tau pom los li, ces kuv tsuas pom li no xwb muab tham rau tej me tub me nyuam rau sawv daws tias thaum ub mas yeej muaj tsov muaj rog dab tsov hlob tiag tiag tab sis tom qab no kuj tsis muaj dab tsi lawm. Thaum ub mas nyob rau tsos tuaj ntug tsov rog nchav, dab tsov yeej hlob, yeej nyob rau tuaj ntug sawv daws yeej tau ntshai heev. Nruab hnub hmo ntuj mus tom tej teb los tej poj niam me nyuam yeej pom tsov khiav hla kev tom aub taug kev qhov txhia qhov chaw, yeej muaj tsov tiag tiag thiab os. Tsis lam dag los rau sij hawm no mas tsis muaj dab tsi. Ces lus kuv muab tham hais dab neeg ces tsuas muaj los li no xwb ces sawv daws muab tham rau sawv daws tias yog yeej muaj tiag tiag tej laus thiaj tau tham tias tsov tswv xya no yeej muaj lawm. Tab sis yog cov pom mas kuj pom lawm, cov tsis pom los kuj tsis pom, tab sis kuv pom ntawd mas kuj tsis yog tsov, kuj yog neeg xwb, tab sis tej zaum nws los ua neeg los tham tej nkauj tej muam tej li ntawd los tej zaum kuj yog dab tsov hlob nws lam ua los kuj yog neeg txuam tom tej los ua los kuj yuav twv tsis tau rau sawv daws paub, sawv daws pom, tab sis kuv pom li no xwb, kuv hais los xaus li no sawv daws ho muab tso rau tej me tub me nyuam mloog, tej tub nyuam ho paub tau hais tias yog li ntawd lawm no los sawv daws ho ceev faj hais tias tej zaum thaud kuj muaj lawm tiag thiab, tam sim no mas tsis muaj. Tab sis kuv hnov thaum ub hais tias tsov tswv xya yeej muaj tiag tiag thiab no, tab sis kom yuav pom kiag tus tswv xya mas tsis pom, tab sis kuv pom niag neeg li ntawd mas kuv pom tseeb tiag tiag, tab sis kuv tsis pom lub taub hau xwb, kuv tsuas pom txij lub duav, txij lub hauv siab rau txhais ceg ces zoo nkaus li txhais ko taw ces tus neeg loj heev na, yeej neeg loj neeg muaj hwj chim neeg siab heev, tab sis yog uas tej zaum nws kuj yuav yog lawm, tej zaum kuj yuav tsis yog, tab sis nws tes taw dub dub zoo cov tej neeg mus them teb, ib hnub teb los txog tes taw dub dub es tsis ntxuav es cia los pw na, zoo li ntawd na. Tham qhia rau nej tub me nyuam sawv daws txhua txhua leej txhua tus li ntawd, kuv lo lus kuv tham xaus li no es kuv tham rau nej no uas yog tus twg ho xav paub no ces kuv yog Npliaj Yaj no na. Kuv hnub nyoog yog 64 xyoo, 65 xyoo lawm. Ho hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv yeej qhia tau tus xov tooj rau, yog uas 0379407590. Tus xav paub no ho hu xov tooj tuaj rau kuv mas tham tham piav qhia rau sawv daws. Qhov no kuv tsis dag os, yeej muaj tseeb tiag tiag na. Muab tham rau sawv daws li no, dab neeg tom ntej no yuav muaj li cas kuv mam qhia rau nej. Ces li ntawd na.